herkesin herhalde oluyordur. Bazen çatır çutur sesler geliyor dizlerden. Gerçekten insan hani panik oluyor, ne oldu dizime bir şey mi oluyor diye. Bu sesler normal mi? Ne zaman çıkıyor? Önlem almak gerekir mi, ne zaman? Şimdi bu tür sesler 6 yaşındaki bir çocuğun dizinde de görülebilir. 60 yaşındaki bir insanın dizinde de görülebilir. Öncelikle paniğe gerek yok. Menisküs habercisi mi? Hayır. Yani her zaman böyle ses çıkartarak başlamaz menisküs problemleri. Kaldı ki menisküs yırtıldığı zaman kendisini çok daha net bulgularla gösterir. Diziniz şişer, hareketleriniz kısıtlanır, çömelip kalkmanız zorlaşır. Bazen ileri dönemde dizde kilitlenmeler olur. Dizinizi bükersiniz, oturursunuz, kalkmak istediğinizde dizinizi düz yapamadığınızı görürsünüz. Sesler hiçbir zaman için bir menisküs bulgusu değil. Çok ileri yırtıklarda bizim muayene sırasında ortaya çıkardığımız bazı sesler vardır. O da özel manipülasyonlarla ortaya çıkarılır. Belki size bir işaret verebilir ama dizinizden ya da bileklerinizden ses geliyorsa hemen paniğe kapılmaya gerek yok. Yapmamıza gerek diyorsa var bir mı? şeye Bu gerek normal yok. mi yani? Çoğu %90'ı normaldir. Eklemlerden bu tür seslerin gelmesi. Ama ağrılı sesler oluşmaya başlıyorsa o zaman bunun altında bir hastalık aramak gerekir. Peki bir de şunu soracağım. Mesela bazen diyorlar ki işte ben masada oturuyordum. Kalktım, dizimde müthiş bir sancı hissettim. Gittim doktora, menisküs olmuşum. Halbuki biz menisküsü daha çok sporcu hastalığı. Yani sporcular onu zorlar ve yaralar diye biliyorduk. Böyle durduğu yerde menisküs olur mu? Çok güzel bir soru. Şimdi menisküs hasta grubunu 2 yaş grubuna ayıralım. Bir genç, aktif spor yapan hasta grubu. Bunlar da menisküsün yırtılması için mutlaka dizin biri darbe alması lazım. Bu darbe nedir? İşte spor yaparken aniden dönmesi ve dizin burkulması ya da aniden çömelmek ya da düşmek gibi. Orta yaş ve orta yaş üzeri grupta oturduğu yerden kalkarken menisküsün yırtılması biraz zor. Gerçi onların menisküslerinde yıpranma nedeniyle yırtık daha kolay oluşabiliyor ama sizin tanımladığınız hani oturduğum yerden kalkarken dizim ağrıdı. Bu daha çok dizin kapak kemiğinin kıkırdak hastalıklarında gördüğümüz bir bulgudur. Ve en çok da bu karışıyor. Orta yaş üzerinde hastalarımız çoğu dizim ağrıyor dediği zaman doktora gidiyor. Hemen bir MR çekiliyor ve bir menisküs yırtığı tanısı konuyor. Şu an burada oturan 10 kişiden 8 tanesine biz MR çekersek 10 kişiden 8 tanesinin dizinde menisküs yırtığı ya da menisküs yıpranması işaretleri olabilir. Bunların hepsi ameliyat gerektiren yırtıklar değil.